Ma deuxième invité tongo. N masen soma nɛ wo yira ya keren keren ra birin xa a kɛrɛ di n yi invité tan singera. Le temps pour moi n xa wo ma invité friyande tongo. O na kolon fe firi wo na situation firin na mɛki, c'est-à-dire mixi nɛxe fama mixi fuxe alo i commerçant i fuxi naxan fa mɛki a bɔxi sara a sa bɛndɛgbeli tongo a sososo yire a bange ti. D'abord won lama won plainte won naxili sa won ma plainte ki won plainte naxan porte fe parce que mixi fuxi nara anu ɲɔgɔn soso nɛxe na won fan tagi, c'est-à-dire won doro tagi wo bɔxi tongo i tambulangama inu i ngasina xa de wo birin baba keren na ɲɔgɔn sɔsɛ mɔle won fama na fan na mɛde ya wo xa kolo amuna bore gbansan xa niveau xama de ana won famma niveau ma won doro tagi nde wa ma bɔxi xama ti nde mu ma bɔxi xama ti mais e mu ma na bɔxi sofe e bore soso yira e wa ma sofe si gbɛtɛ na ye wo tulumati na kifa. Donc n ka ma sen so yira e fura fura le temps pour moi n ka wo ma deuxième invité fantongo n ka na kuyira mɛ benu wo n ka dangi commentaire généralement ma kolon ha Mohamed Bangoura ino ma commentaire abade jifema ina ka mairie jiki benu n ka invité bore tongo Mohamed Bangoura ina be Mohamed Bangoura New York bɛlɛgɛma. Voilà, Mohamed Bangoura New York bɛlɛgɛma n'a kolo a bɛlɛgɛ sugu de ɲa koyi makolo Abdul Suma New York ina ngui mɛ fe makolo xɛ nɔ ma commentaire ndera ba de ji invité singema. Le temps pour nous wo ŋa friya nde tongo parce que ji fe moi ma siga fe pause musique moi mene wo ŋa fe fala wo ŋa figa foin wo ŋa figa foin commentaire na naxa ɲi ou bien monsieur Condé a ye bɛlɛxɛ sugu de mu ya commentaire na naxa ɲi micro ira bixi mase na wo yira monsieur Camara New York bɛlɛxɛ ma monsieur Yansane commentaire na naxa ɲi yoyi mase na wo yi. Alors, monsieur Bangoura. Yati. Ino ale kifani o mara o ma invité ni walsa ano wo nga kelen ye na be ma wari tiri o mara wo nga kelen gura me ena ga won tai pala kiyo ki be ne sa na tere ma ka ne fa ena ga fe wa na ba wombe na kolo nana ka muna fanyi bo victime ou bien ne fe to fe yara ne na we fe on na ikito donc mais a to lire tun o mata mon bo mais won fa ma ne fa dara logonde au moins hal l'heure que na la fara ba woni e na ta won no ma so de dita et puis question na de no ma de de woni ra e o ta ne de ma wari e ma alors que la fi ya o me ibo fe na kan fala mai ki alo na situation e kolon abara expliquer mais amu jife muno ma c'est-à-dire dan muno ma sa da ma xali éducation mura ba fima donc fo bascot fi ki fo ngawo mbure éduquer na yibaw fe tamma c'est-à-dire mesure fan yira tongo ra niema yibaw fe tan e fanga no xaqle stodi amma ba xayi ke tongo ira bori ena xa sourira c'est-à-dire ba ira dignité no na kitan eta magi se fe men dan donc kayina wa ko ma na ga ke mane na e tongo na ama to alo ye explication na kan fi ma ici parce que e mire tongo ma e re ra simbato kui na ka gbegbe na mba dangi mire ko mato dagine mire ra bo ko ra su ko ira flagramment naki e fara ina ga a ibe so mo ira ni ga di mi na bin galma foteta ni mire ga sabi bin galma foteta e fali finalement naga mu fara bama alima kobre naga so mane ira. Rêve naxan bara sa ne xunyi, anu wayin fanyi naxan bara sa ne xunyi, e nafa fo tɛ lu ma ki naxe, xa vie changer ma ki naxe, tout ça là. E kono fo i mixi rare xira ta sinde ah, fo ta bene fo ta ma kono fe fo ta. Donc là, on parle pour la première fois et fait fale be fale la tangana kan balima. Donc na kura gbegbe xa boxere suxa ira toñe ke nan xumma e na danno masada ma di o baskoto xa no kilde mesure xa tongo éducation xa ba fema a base, surtout kelfe a base hali dinan bari i xa masa bɛɛ i naxa lamma naxan naba mu lamma naxan naba, parce que hali itan naxa ye muna fan ma, naxa ye xa mamade mura fan ma, ye tolobi tebiri muna fan itan nara wole, c'est à dire i bara i bon sena na wole naki. Donc na susi lamma xa luira kifay boxe ma tifi ou bien riba amoya kunne rifa fi aga boxi sara a ñani ge a ñaxira a ko itan na kuben aya xira ye fase fewu na kunna tan kafriya na ñaxira naki naxa c'est à dire naxa mulamma tulele. Ibrahima. Oui. Wo ma invité free ande abara talo kuna kiri bɛlɛgɛ ma fode Lansana Bangura inu mare makolo he ngo mo me fe ba Bangura. Na me fe, na me fe. I Bangura, inu mare mumbara itantu i muga invitation accepté fe muga di émission ma tande gbe ma Bangura ke vamba talo ba fe da Guinée tala de ki tande gbe ba rafe Conakry bɛlɛgɛ ma inu mare. Inu mare, inu mare, inu mare. Muga ma sen fɔlɔ i k'i présenter Amérique ɲama bɛ anu duniya ɲama bɛ nege ne xuira mɛ fe. Mtam golne Bangura Fode Lansana. Yati. Ndo zere ileri ma na gomboya ne gomboya. Gomboya nye. Yo. Awayire muse dangi fe gomboya bɔgu fera ileri ma. Gomboya fe amara fala ida ga abiri na lange ma ileri ntan wa fe ko ke bɔgu fe na ma ko ke bɔgu fe. Ko ke bɔgu fe, ko ke bɔgu famille bɔgu fe na na kinye. Famille bɔgu fe na rawe. Awayire ay fure gira muse dangi fe famille bɔgu fe. Famille bɔgu fe bon lɔgɔn de n siga ne na n siga sɛrɛgɛ n ka kiri in dira n faga n'a sɛgɛ i fa fala bɛ an ka client fe bɛɛ na kan client fe bɛ n tam client fe ma i bɛ bɔgu fera n tam mun d'a ma. Da fala bɛ e ka client fa bɛ. Mɔgɔ bɛ na na karira na n tam client fe ma i bɛ bɔgu fera n tam mun ya ma n tam wa ma na ngɔm ma. Karira gombo ya nye. A de ko kɛ, ko kɛ. Ko kɛ min den naki. Ko kɛ ma fɛrɛ ya nara. Ma fɛrɛ ya yati aha awayire ko kɛ ma fɛrɛ ya. Ma fɛrɛ ya na ko kɛ ma fɛrɛ ya mais n ta mo bɔgi mo client fe ma i bɛ bɔgu fera n ta mo bɔgi ma ti ma na wona na ba ma wona bɔgi so nyira wona bɔgi so nyira no plantation na bide na no plantation parce que e wa mana ba fe a bum bemba bɔgi fe a bemba ga bangwe bemba ga fo e ga na nati na oui na ça, c'est très simple. Ina bɔgi sa en valeur ina wuri sina bene ga nya suli i bana wuri to ne to. Yati. Na wa sun ta ntanga na ba allo. Yati, mun na gwi mefe, mun na gwi mefe. Na wa sun ta yi ngana na ba ni na ba. Yati. O na ba o na ko ke banga na tanum ba fi na tanum ha banga fi wona lun tamma ntan na ya ba ma ntan ngambi fa nguru Konakri parce que wannan be ya bore abu bore fanna na clan clan free bore tan ne mati plus de 200 hectares reba ini ne nan bata fi aka yi mu mati emen en men kiri an ne man fama ma fa men men fa bayi re na fa mati. Donc e boro na yam fama e boro yam fantia e ne boro bata bo fi ma. Donc nan dang fe na nan tan o mu client fi man be. N tan bara siga fa, n bara fa Conakry, na Conakry maintenant n naxa ɲam fa i bɔxi tongo i mati et d'après i naxa 5 hectares. E mati ndema? Na 5 hectares i mati fule nan ma, na 5 hectares na siga han 90 millions, han fule ma fule. 5 hectares, 90 millions. 90 millions, wallahi. A sari nan naki? Bon, ali ne e sara nan na. Awairi. Voilà, mais ali ga bore tambara mate ara ku ya be na plus de 200 hectares e bar na mate abo e bore. Donc e bore nan na gbata fi. Donc on a fale be que na wona na ba fi ki yimu fa e to fa Conakry mo na na nyire gbete ma na fale be ah khawbum be yi matino wotan yi to manu o be yi matino wotan yi so manu wi mo la ba manu Yati. O be yi ba wotan mu to manu woya ma fo to manu. Yati. Na wa na kono ala na me ha abu keki mo yi gere so manego. Yati. Donc a dangi kana kine na ma numéro so ko yira Cheikh Ahmed Fofana. Yati. Na siga yire mo na sa wayen. Yati. Donc na wayen ku nana ne ga anta mo numéro siga ga so wodi. Awairi. Donc mais ngel na rakuya. Ibangula in wali ina girma so na ibo fera munna falama ne ga falama fren ya ko kerke be wo fana girma so na ga wo mabori récupérer fe na Amérique belaga ma be ma seni na ga na mo i ga pale be i ga bori matife i ga nde bara i ga nde bara e sinden han wo nga no bori fe régulariser de sinden wonna girma so na ga Amérique belaga ma be won tan autochtone wo ma bori récupérer fe nara mais won no mana ba de di xa Conakry bɛlɛgɛ ma xemu bɔgi fe findi xa xilira mun tan naxa na be e mali kɔnɔ manɛ. Donc nama sei na na be nu muxira bolo makolo a commentaire na miginde ba New York bɛlɛgɛ ma ou Canada bɛlɛgɛ ma ou Ohio mafure a be nu ŋa bolo fo de Lansana Bangura won fa ma xilide hors antenne yi bɔgi fe ma nga won boro fondo ama parce que won biri na gerema so fe ne bɔgi récupérer fe ra ne ye sara illégalement nu bɔgi mati fe interdit fe ma se na ndeira Ohio bɛlɛgɛ ma yansane ma se na ye rapidement. Ah, umbara wonga ke nolsa so Bangura ma tammo bogo wonyira won lamma wo nga ma wora ni détail biri ma ba ki na ga e otla aka so explication fan ye ku wombe ala ko ngano majema na bada ma me ka ko mo ne gele nan titu mo ga fe ku li ndera me mo fa mo ne fa de obirna ala ko ne ga fa no wira me de en long et en large aka no expliquer de ne rebe. Donc mo bara nyala gira mo bara ni walsa mo na ko njibo ko fe i to yara siga ga ma ko ke kan sa mara men na ko ngai le gbegbe na concerne ga est ce que ga ko ina ile gbate fa man gamba na action mo le dangi fe dan dara. Mo fe tan quelque ko yak tamma a fo ko na kirna fo ko na kirna ko na kirna experience yi ga don wai bi ma fo ko na kirne quelque ko yak tamma intérieur ana biri ah ana biri wo mamre pagay fi abiri. Yati awairi Mohamed Bangura New York bala mama se mu na ira ou est commentaire nde Bangura ya New York. Voilà, Mohamed Bangura ma se mu na Canada bala ma Ibrahim so konde yake ma se mu na yi. Allô? Allô? Allô, oui. Ouais, non, bon, Mbara, au moins, vite, mais maintenant, on t'en juste, est-ce que, est en bas disposition, ton gona, parce que, mais on a fait un sera, allô, ça, c'est ça, c'est un être humain, mais donc, est-ce que, tandis que, na, ira, ne ma, na mire, ne ri matima, ne khaba mati fait de façon illégale et explicite. Et cadre nde do cadre réglementaire nde, est-ce que na disposition no ira. Donc merci beaucoup. Voilà. Ah, monsieur Bangoura, ma se na Canada bɛlɛgɛ ma Basse-Côte Bardi mom Ibrahima Sou Konde nana question sari bu manaki. O disposition mun don to ko fe. Bon, bono Cheikh Ahmad Fofana ye. Tan yi fe to nto yi fe men man naga to nto nan sa fale be. Donc daga mbɛ e bara yire gbegbe récupérer tan yire gbegbe récupérer fe ntigi Basse-Côte xilira yire gbegbe récupérer fe tan ah yire gbegbe bar naxan naba haha a bar siga han 5000 et quelques hectares bar naxan tan récupérer. Yati yati. Ah, ndona nan fala ko mbe. Awayidi. Oui. Donc, na disposition nan tongori, monsieur Condé, mako yi numéro 347 266 Washington DC, New York numéro nara. Masey Neira. Ah, merci, monsieur Bangoura Antana Abdul Diallo. Donc, mbara Diallo. Ouais, Diallo ya ke mbara so. Diallo ya ke mbara so. Ay nga dagitala tande gbema. Wa nga dagitala. Donc vraiment mbara o ma invité Khaybu effectivement ina kan fala fe ki problème kun be nara. Ah nagam khorogo nagan solution mu femma population tungi ji naga ki solution a fɔlɔ ma yɛrɛ gbɛgbɛ na a fɔlɔ ma mɛnkɛ sa ina wɔn Yati. Parce que den de fama. A fɔlɔ de nan naki, a fɔlɔ de nan naki nana mu o nye ta naki. Effectivement, kobiri kanyi tan kobiri kanyi nara an fa a sembe gbe won tambe naga kobiri mu naga yira na ba de naga fe donc mɛnkɛ sa iba mire naga ita kiliyam femfe ita fayara ji mire wule pala fi mire besa commerçant belebele to nga fa 20 hectares, 50 hectares sara 30 hectares ne wun tagi ya tala fala kiyana wun tagi wun tan nage barka Basse-Côte wun tagi mire wun tagi wo ma mire tagi wo ma famille kui mire fa mai wule fala na fala be ki na fe ko parce que terrain na nyira fo ya terrain na nyira ma fa nya déjà na kolo na pan na dangi wun tan nage ti wun no ma na éducation na. Parce que comme monsieur Konda fala kira wun ma kolo mire sara mais nage birin terrain sara illégalement et 40 hectares sara et 60 hectares sara et ma développé et donc fait ne rafi de 2 hectares effectivement fo nyama ga fere soto e no magelende ne gambira kana al ko mi ga bo ko masoto mais ga sala sara légalement ne khano sara légalement, quoi qu'il en soit, effectivement faut autorité parce que faut attention belebele raba ah yi fema attention belebele na fo meng de san ga wali raba ka sari asara ki ana ga wol jamane won siga menge san re menge san ga responsabilité tongo e mi ga ni justice mi ga bogi récupérer no ma prouver de e bogi masoto ki ana masoto wule nan kui munye kui na modèle kui vraiment pour nga febir na ba wo nga mire protéger parce que naturellement wo ma mire ina keli ba fe hali kona krito ma mire na na foya 2000 mi fa ine royen ra fa mane donc itan na fe ma ifa ira e wa mane ga fa ga do ro e ga boy sara asana hitan fa ga li nyaari ma ino ma profiter de rumma i fe nyaari ra bayra ou be ya ro bari biri tongo ato. Donc je suis moi personnellement et na fe fa la fe ki je supporte e ga kata e ga vérification ra ba mais re birin bogo ma soto illégalement e re ga ni justice e re ga bogo ma soto mais wonta mun mo mo réglementé quoi o ma fait réglementé. A fait réglementé mané. Dans le réglementé mané problème yo muna sono. A fait réglementé mané ensuite fo nga mato a fanyira ga ba ke wo menge san ga responsabilité parce que kan na pala ga loi to nga bela ga ma a fini ma ga nan manga te man pala be mbara pala be ah faut tekere a ko nga attention na ba dondoroti mege yor ma fendera ena won ibo ke ko aka expliquer na ken a fire ma ki a ki fanira que si fe rabuya. Ah non, si fe ma. Si fe mara. Si fe mara ethnic buya. Basse-Côte fe si fe mara bari di ya fe mara nanan barke ta Basse-Côte ma ina to barke ta Basse-Côte ma fanira Basse-Côte ba dangi si fe ra sono muta mbare Basse-Côte mo donc Basse-Côte ya bari fe nara nanan barke ta Basse-Côte ma dangi région donc no ana tum vala fe na ko on change to mo nga discussion be. Donc merci. Oui, ko ma émission chaque vendredi, dernier vendredi du mois na monsieur Diallo ira talo nga fa Basse-Côte ra développement fe fala monsieur Diallo in wal kifa awa monsieur Bangoura. Mun fa na bolo fi ne na ko monsieur Kamara na be, monsieur Abdul Souma na be New York bela. Monsieur Kamara, ifanga de ya kere bombo e kere bombo jira ben wo nga wo mai wo nga dangi commentaire ma sono ben wo nga radio bala. Monsieur Kamara, New York bela ma se ne. Allo, salamu alaikum, Tubangoya. Alaikum salam. Alaikum salam. Tongo ma se. Ni wo me fa fan ya. Alo ma se ngi na wo mu fan wo yi ron ku ya de wo me mi ke ben. Yati. Wonna mananti sera kan kulun adun ma fadun. Ere tun na ba wombe. Wo muna sife. Wo mu sife de. Wonna to ni wo ma forera ina fa ikola na makarma ina wodun de fimma. Ina soyiya iwalina yi nan wali mai wali ina gera male kaba isole fi akan yi ma na fan obligatoire ma de ina sai konti solomon na funde ina so bo kan yi wannan to ma forera kun won fa din ne wa fi ndira bage bage mfe nan ni rawun kiri mbi rakata rabba mutin kan sun fi foloma amun gon made agogo ne ben wontan naxan wayma be ki fere ndixamu kamalaxan ngu yira kono ba mangu fom ngu ala ngen to aniya ngo doxo bi kono ngu yoxo ngu bilindema wumma mamadi nana ixan katara ba wumbe wonni encouragement nanamma ri xa walira ba ngu tan naxa kule be di kono ala xa kule be ngu bare ni walsa ala xi nu here xana wali xajji i xa limaniya tungu ngu fanni xambra nana allahumma bi sende la momos. Awa yidi ay Kamara, monsieur Abdul Souma, New York belrema ma kolon ha ifa no me kere e ben wo nga monsieur Bangura nga ma se don we ma ko wo nga fa commentaire mo nga solution fi wo mboro ma ba wo solution fi wo mboro ma. Monsieur Kamara ma se, monsieur Souma ma se ne ira. Awa, monsieur Bangura en wali Bangura ru ibar bo yi radio madi tamma la ci na. Bangura nan bana be sono. Ah oui. Awa, o nga kere ngano wali ala ga ana gere maso na ga fi conscience na ga nieri atangano aga gli haninde anga keringi ma ni ra tufira e ga mini tantai puis ala ga na sembe no aga genu simanu sente ya fama ma aga kolon a kere nga gere maso miki wo ma generation biri nga gere maso ne ki tantai gbegbe baraba won gilira génération biri na aga gere maso na ra. Et je pense que la Guinée d'Ibiri, que ce soit la basse Guinée, moyenne Guinée, haute Guinée, Guinée forestière, Guinée erreur na région Birin kui. On tarantu on be fala fe o mabuntinira. Sinon, on na réalité na rankuito in se forestier mamadinde na ina réalité na kui. Donc, ina fait fete makori na nguruma lambayi. Singera nu di problème mun na woni mais tabar fi nu ma problème na do il va falloir wo ma disposition to ngo je fanga ba ma problème man na wo manga bilo winkelde. Donc vraiment di mouvement aga kolo akere mara wo mbiri nan na victime ra e wayende masengene ya makolo hatana masengu bore na masengi anaga aga mi rebe haut ha bore fore imatinu est ce que autant wo yete kangeli fala ma humma mi re lam mi gana nan kolombo fira. Personne n'a l'autorité de vendre dans nos coutumes et nos traditionnels africains. Boroma kantaina mo mbirina miriyomu la mabori mati parce que ise na ma era mati era dangi ma ifala dangi magbetena ma mais he tan ira autorité kuira tan et permission firi malheur ne era makante tan na tongo amati c'est que bara violation traditionnelle là-bas wana mungi ko bembera sérieux. Donc c'est sur cette lancée que nous allons faire face à la justice. Era kolon forene minir wo manamu ira convention kui era wo mali wo ngagilo wo manamu ira convention kui. Je pense que c'est simple parce que miri yo bori matirito ena bori so nai atando na atanga mona fengi ile ne biri bori mativeki era dangi na tamma. Si on est dans une république de protection de progéniture on dangi mo mbor na ngambra e sena na dangi me fanna dangi mabetena ma mais ça mon nom mati. Voilà. Donc il fait na mati, c'est sur cette vision, cette stratégie nana wo malima won tan na ren yi conscience to wo matan on argument nanga ma justice ire et on a bilo wo makan kui parce qu'on n'oubliez pas que C'est pas un problème seulement entre les populations. Même le gouvernement guinéen est dans cette injustice. Il y a beaucoup de lieux aujourd'hui, et dans le gouvernement a domaine. Quand les gens viennent au pouvoir, il ministre, et le il de cible fait tout, alors il est découvrir fait tout. Na île vierge nana, c'est pour le gouvernement. Ça, c'est une stratégie, une mafia des membres du gouvernement. Ne falama a gouvernement nangara, et même la soumeni badre yira, et sa gouvernement li tamman na men sara gouvernement ma. Et ma sara magadi et ton gouvernement il ta fallait sara gouvernement namma. Donc c'est pas une guerre seulement entre les populations. Même notre gouvernement est dans cette complicité, les ministres qui nous gouvernent aujourd'hui. Wasiga Dubreka il est nana, wasiga Irende Basse Guinée il est Fouta il est nana. Nani fait développer ah même le gouvernement nandi. Anu nakanyi nana. Donc moi c'est pas contre une personne. Pour remettre la stabilité sociale en Guinée, tant que stabilité, stabilité sociale la Guinée. Alors on m'a invité à dernier mois, ma kolon na stratégie na niema, on a revendication na ba wombiri ngara li malangi ngara. Awala wonno na girera. Allahumma amin, Allahumma amin. Isuma Fanta Fofana ay furagira muno ma birin tongo degu ay furagira Fanta Fofana ma sey na une minute. Leo sali ala Muhammad. Allahumma salli. Ok, asinge na yake nga intervention dira ba radio men sa radio écouter folo to afe muna ki abardangi 3 ans mais loko kiri mun ku yamin. Yati. Alo ma senyi na ganti fe ki yibo fera abirin toro ne. Yati. Abirin toro ne. Yati. Di dunia sesse mun nya kono dunia fo itamu barimiri se na kan fenke alu. Ala ko na ga ne mai na ka findi miskinera. Ne sa e faga ou bien ne fori itan mu katana de ga idoko de di itan katane i barimiri se na kan fenke alu yira itan kana ba na kanyi belake iya mati i findi miskinera parce que se na kan fata miki adama di findi de miskinera dunia few itan de se na kan na itan menera bok yinu hali a findi bere nyekeme ina bay belake ina so na kan yira na kai nan kali falama na ko masono itan kali falama menu ko masono itan bon se kali falama menu ko masono bon se bara loye yati i bon se bara loye mi bon se ra loye kinara donc na ka kali na mi na ko ni ala ka kali fanyi fi mi amin ala ka kali fanyi fi mi ma amin i bar mi se na kan fin ana ka luyira ki tan mukatan de ka sade na kumma fo itan ka tan kali nan na loye wallahi hali bar mi fa kinara kiti na wota giti na algiyama parce que atara kilne ala ko anaka yayi luyara atara kilne ala ko inaka findi miskinera ki tamu se to inaka matima fona ibira mi fokora ena bebeleke ena boye bonse ya itangli luyane meni ma few inu yara sika meni ma ha na na afeku maiki ala ka sembe fima menge marigi ala ka sembe fima na ka niyama e dan na gaira suuri ki na gaira yogo mi gaira mai ke siga parce que nde nana e yomo mi gaira alo boro biasi nsheka fan ku merne mi na kan siga ma 300 hectares itangana sura 30 millions nu ninge firi ini ma yoka mune me ma baki toma abirin barara sugu ini ma yoka baki ala kana nanga continuer abiri mu kigo na kan luku nanan bodine na ka récupérer mbana na wali fari ala ka sembe fima awayidi ira micro rabi mane ya luli ma de unakulu umma ginene luli ma de mun bezongi ma monsieur Bangoura ay fura gira kuna kirbela ma ira ma sey dongo fini ma musira mun ne gili mane orante nu gangwe ma sey dongo yawa ma sey dongo untan na umma umbardi umma girfi ala ko naga findi mexi tunna parce que xe mexi gota fa a doxa i wañi i gera boxo birin so mati dama i tambara findi mexi tunna ala ko naga findi mexi tunna won ka manne won ka yinan sembe so won ka méthode fe anu moyen naga niyama gouvernement ga kafu won ma on a no o mo bo e récupérer. N tan nan fini ma masen ira méthode anu moyen. Mun xilima hors antenne xala tin wo mbiri na kerema soe keren ne in wali kifayin in wali kifayin wona wali na nguma me wo continue wo xa kolo mun fa na Amérique be wo no ma compter de mu ma tan gerema soe ki mun fa me wo xilde wo nga wo mbela so mbore al kutu wo nga itere matife réglementé a réglementé mane al kutu mbiri nga kolo ila me boxi sara naxan sara i mula me i naxan sara nanan na duniya yire. Bangura. Hein? Monsieur Bangura. Naam. Allô? Allô, oui. Naam. Dans notre pays, la population est en avance sur le gouvernement. Allah. Voilà, comprenez? La population est en avance sur le gouvernement. Ça veut dire que le gouvernement État Mouna. Voilà, comprenez? Donc, la population qui est beaucoup nyatrimani politique mouna gouvernement il n'a non mais maîtrisé. Donc la population est en avance par rapport au gouvernement. Voilà, voilà. Donc on va katane on va méthode, nous méthode nous est moins nous méthode on a fait né alors on va au même maîtriser des pauvreté na nema no manala badi na pauvreté on ga tamane on ga maîtriser place na ga na on ga non ne mon study on kata man on ga maîtriser alors on ga moyen so yira alors na pauvreté a diminuer on ga méthode ma sere wal makina alors na pauvreté a diminuer. On fa fama nana mama lai na na ba ma dubreka ji anira afiyande on fama proposition ra ina kan fala na kiya na biri na mu programme pauvreté na nyama c'est tada ga pauvreté na nyama si on des moyens ya si on des moyens marabama voilà ibangura inu wali kifa munigili ma oranten ya yawaye lansana bangura bala ya dai naka namu na mu fanto na be mu na mo gili de a ona do ona wende iyo wona ma mu gili de émission ne ya ba ma mu wo gili ma wo mu gili wo so wo kere ma sing ou ma émission araba mene une fois par mois le dernier vendredi de chaque mois wona sa wo calendrier ki wa fla birimbe wona ma gili ti de wo so wo kere ma sing bo fira alko tu wo nga wo mbela so mboro eh awaye ombala ya barka awa barka waay bangura waay. FM. Tous les matins, 7h, 9h. Entre musique. Ok, tu veux du son. Africa, ça vient de humour. Non, quelquefois, mieux vaut faire bon en disant excusez-moi, c'est moi, que de faire parce que le deux inventaire. Info et météo. Voici les prévisions atmosphériques de ce jour. Bienvenue dans ce journal. C'est la meilleure des matinales. C'est la capitale nationale. Aimé, désiré, adoré. Thank you. Ministre munyati nowe. Directeur wule fale nowe nanara. Citoyen luwa kane nowe. Juge wule fale nowe nanara. Opposant bokane nowe. Basko tulmati fanye birim bara utantu bara wo ma invité ko idame wo nga fadangi solution ma yandi wo ma gine wo bara ko idame New York belrema ma se fanye abara findi birim be konto filira di bokfe régulation na wa gon fe nan na bafe moi man kere din fe di boko fera moi mo nga approche la bara kia na gamma d'abord nga fe keren fala la Guinée nyama birin khangura me la Guinée wombiri nangbe la Guinée bara findi république ra la Guinée ka birin nangbe la Guinée ra. Mais quand on fait namba on vive fait tanare qui règlement mona tanare migi no mara bori matide migi furi ma migi furi fanna bori femfe e bori na ansara mo mai fu ya kwi o mai émission na kele mun semo o ne basco tra développement o nga no ma plantation revalorisée o nga no ma bori rasude nere eno salari illégalement. Moi ma exemple kiri nan fife la Guinée kemato parce que on a Amérique bori namma Amérique tama namma ça c'est un exemple. On a Colombie civil war rabane be autochtone tagi anun fote nere be envahi ena indi rabo be ra suir e ra be ona be ne ona kolo ona histoire kolo mais indi na rato na gere kui mais ne re fa wo ngonyi ke na bara wo ngere quelques années après guerre civile to yon ge tamfar be développer de ne migi na fa iroya na fa na développer wo gere kyok e gere kyok ana ra bori be ana na développer ana findi tara tana ran yirwari wallahi itan autochtone nyaru kyoki imuna migi makuya mera sono wontan wa la Guinée c'est le contraire kere nanaki na indie to we ra bori roma comme démocratie bara so bara loi et sa constitution ba créer indie na rawa wombira constitution fora ba parce que on ma borine je fare won li won wena et to bara loi sa wonga atan loi fora ba wonga won ma bori réclamer won ma plantation won ma domaine won won ma culture pratiquer madenere wonga na bi récupérer quel fait bi en Canada ben so konde na ba na Canada ne ndi ra réservation e bara bi récupérer mais bira sariya nan fora parce que gere bara nyon civil war ba nyon sariya ene be mumbembe be munu yi culture nan pratiquer ma be mumbe zong yi domaine ma be Amérique nyama nanan to gouvernement fédéral nanan to e naka bori fe réglementé be e naka loi ramini congrès naka signé zone réservée nana ndie wani nana enu den naka identifié e naka be mun besoin be ma muna so mene donc en conséquence population yo homme d'affaires yo ini bori sarama siga isa règlement ngara wongo nana muna naran wa bori matife amatife ne c'est pas son problème parce que réglementation muna be nana wa toma enu siga Amérique dede i banderole toma sa wulande kui ndi razo nara eli me bara men ni ta récupérer mais bila sariya nan fora de nana nanon dira. Nana na non dira. Won fafe na kiraya ina masono. Won fafe na wale na ma. Won ma zone réservée na han tan fɔlɔ kelfe Conakry han Futa dernier dernier village. Ha won besoin plantation nan ma. Ha won besoin won ma zone réservée nde nan ma. Won ga plainte sa won ma droit na.